Міласць Божую ў сэрцы маім распаліў, Пане, Духам Сваім. Мы, браты ў Хрысце, яднае нас любоў, песня хвалы Богу хай гучыць ізноў. Міласць Божую ў сэрцы сваім распаліў, Пане, Духам Сваім. Мы, браты ў Хрысце, яднае нас любоў, песня хвалы Богу хай гучыць ізноў. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Задумы сэрца ягонага з пакалення ў пакаленне, каб уратаваць ад смерці душы і жывіць іх у час голаду. Гэтую святую імшу ахвярую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя, даручаючы Божай міласэрнасці. Перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаны сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Молімся. Пане наш Божа, адары нас усімі цнотамі сэрца Твайго Сына і запалі Ягонай любоўю, каб мы сталі падобнымі да Яго і атрымалі ўдзел у вечным адкупленні. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Быцця. Калі Абраму было 99 гадоў, Пан аб'явіўся Абраму і сказаў яму: «Я Бог усемагутны, хадзі перад абліччам маім і будзь беззаганны». І сказаў Бог Абрагаму: «Ты ж захаваў запавет мой, ты і патомства тваё пасля цябе і ў іхніх пакаленнях. Гэта ёсць запавет мой, які вы будзеце захоўваць паміж мною і вамі, і паміж патомствам тваім пасля цябе. Няхай будзе ў вас абрэзаны кожны мужчына». І сказаў Бог Абрагаму: «Сару, жонку сваю, не называй Сарай, бо імя яе Сарра. Я благаслаўляю яе і дам табе ад яе сына. Благаслаўлю яе, і выйдуць з яе плямёны, каралі народаў будуць з яе». Упаў Абрагам на твар свой і рассмяяўся, і сказаў у сэрцы сваім: «Няўжо ад стогадовага будзе сын, і Сара дзевяностагадовая няўжо народзіць?» І сказаў Абрагам Богу: «Хоць бы Ісмаіл жыў перад абліччам тваім». А Бог сказаў: «Менавіта Сара, жонка твая, народзіць табе сына, і дасі імя яму Ісаак. І заключу запавет мой з ім, запавет вечны для патомства ягонага пасля яго. І пра Ісмаіла я пачуў цябе, вось благаслаўлю яго і учыню, што будзе ўзрастаць ён, і вельмі, вельмі памножу яго. 20 уладароў народзіцца ад яго. І я выведу ад яго вялікі народ, але запавет мой заключу з Ісаакам, якога народзіць табе Сара, у гэты ж год на другі год». І закончыў Бог гаварыць з Абрагамам, і ўзняўся ад яго. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Благаслаўлёны чалавек, які баіцца Пана. Благаслаўлёны чалавек, Які баіцца Пана. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана, хто ходзіць ягонымі шляхамі. Плён працы рук сваіх будзеш спажываць, будзеш шчаслівы, і добра табе будзе. Благаслаўлёны чалавек, які баіцца Пана. Жонка твая, як ураджайная вінаградная лаза ў сценах дому твайго, сыны твае, як аліўкавыя парасткі вакол стала твайго. Благаслаўлёны чалавек, які баіцца Пана. Вось так будзе благаслаўлёны чалавек, які баіцца Пана. Няхай благаславіць цябе Пан з Сіёну, і ўбачыш дабрабыт Ерузалема. Благаслаўлёны чалавек, які баіцца Пана. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Езус узяў на сябе нашу слабасць і панёс хваробы. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Пане. Калі Езус сышоў з гары, за ім следам пайшло мноства людзей. І вось падышоў пракажоны і кланяўся яму, кажучы: «Пане, калі хочаш, можаш мяне ачысціць». Езус, выцягнуўшы руку, дакрануўся да яго і сказаў: «Хачу, будзь ачышчаны». І адразу ачысціўся той ад праказы, і кажа яму Езус: «Глядзі, не кажы нікому, але ідзі, пакажыся святару і ахвяруй дар, які загадаў Майсей для сведчання перад імі». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядайце. Гледзячы на сённяшнюю Евангелію і гледзячы на тое, што робіцца вакол нас, так сёння сеў і падумаў, што лепей дапаможа у такую спякоту: шклянка халоднай вады ці пайсці ў возера? Ну, думаю, што на возера, бо можна пабыць там ужо, яшчэ большая ахалода. Чаму менавіта гэта гавару? Бо сённяшняя святая Евангелія паказвае, якое можа быць спатканне з Езусам Хрыстом. Першым такім спатканнем можа быць тое, да якое прыходзіла гэта мноства людзей. Мноства людзей, якія ішлі за яго голасам, прыходзілі паслухаць, бо ведалі, што ён чыніць цуды, бо ведалі, што ён аздараўляе, папросту прыходзілі і слухалі. Але найчасцей з гэтага мноства людзей папросту, многія, напэўна, адыходзілі, як прыйшло выпрабаванне, смерць Хрыста, то мноства людзей выраклася. Але таксама ёсць сёння другі таксама прыклад гэтага чалавека пракажонага, які таксама прыйшоў да Езуса Хрыста, але, як мы бачым, прыйшоў асабліва, бо прыйшоў з канкрэтнай просьбай, з канкрэтным клопатам, і мы бачым, што пасля сустрэчы з Езусам Хрыстом, які сказаў яму: «Хачу, будзь ачышчаны», ён выйшаў пераменены. І пагэтаму вельмі важна запытаць сябе: а навошта я прыходжу на святую імшу? Можа, для традыцыі, можа, прыходжу, каб спаткацца са знаёмымі, можа, прыходжу, каб Убачыць штосьці новае, альбо прыходжу на святую Імшу, каб выйсці з Езусам Хрыстом, каб выйсці перамененым, каб выйсці і несці гэтую ласку Божую усім. Пане Божа. У еднасці з усім Божым людам узнясём да нашага Айца ў небе супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб даручаная яму ўлада адпушчэння грахоў садзейнічала ўмацаванню спакою на свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб адчувалі сваю адказнасць за пашырэнне Божага валадарства на зямлі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу краіну, каб праз заступніцтва святых у ёй перамагла вера і справядлівасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто знаходзіцца далёка ад сваіх сем'яў, каб Бог быў іх суцяшэннем і дазволіў ім шчасліва вярнуцца дадому. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб мы пазбягалі гневу і спрэчак і ўсюды неслі любоў і спакой, атрыманы ад Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, у якіх адпраўляецца святая Імша, даручаючы Божай міласэрнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Божа, нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, ажыўленыя надзеяй на будучую хвалу, з верай абвяшчалі свету Тваё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая, адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Божа міласэрны Ойча, у сваёй бязмежнай любові і дабрыні Ты спаслаў нам Твайго Адзінароднага Сына. Дай, каб мы, паяднаныя з Ім, маглі прынесці Табе належную ахвяру праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён, узвышаны на крыжы, у сваёй бясконцай любові, ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку праліліся кроў і вада, Адтуль узялі пачатак сакраменты Касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца Збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашы, Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста няхай захавае жыццё вечнае. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Днём і ноччу, Божа, слаўлю я Цябе. І шчаслівы я, што Ты жывеш ува мне, і спяваю для Цябе я гімн хвалы. Са мною, Божа, Ты заўжды, са мною, Божа, Ты заўжды. Молімся. Пане наш Божа, Ты ўмацаваў нас Найсвяцейшым Целам і Крывёю Твайго Сына. Просім Цябе, каб ахвяра, якую мы часта Табе складаем, была для нас задаткам вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Будзь заўсёды пахвалёны Усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды абароны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, Будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Пане Езу Хрысце, укрыты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце, даручаем Табе ўсе тыя інтэнцыі, у якіх была адпраўлена святая Імша, даручаем Табе ўсе тыя інтэнцыі, якія носім у нашых сэрцах. Асаблівым чынам будзем прасіць аб радасці жыцця вечнага для святой памяці Святланы. Кірье элейсон, Христе элейсон, Кірье элейсон, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, ва лоне Дзевы Маці Духам Святым створанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, са Словам Божым істотна з'яднанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, бязмежнай велічы, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, святыня Бога, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, сядзіба Найвышэйшага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, доме Божы, брама неба, змілуйся над намі. Сэрца. Езусам, палаючае вогнішча міласці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, справядлівасці і любові скарбніца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дабрыні і любові поўнае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усіх цнотаў глыбіня бяздонная, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усялякай хвалы найдастойнейшае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Валадар і з'яднанне ўсіх сэрцаў, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім уся паўната Боства, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, упадабанне Айца Нябеснага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, прага вечных вышыняў, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, цярплівай і вялікай міласэрнасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, што для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашы, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае ажно да смерці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дзідай прабітае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрасенне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Езу ціхы і пакорны сэрцам, Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй яму імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табой жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. О Езу наймілейшы, Адкупіцелю роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць, і Табе належаць хочам. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да Святога Сэрца Свайго. Благодаруй быць нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна вучальня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнай свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі, ад краю да краю, адзін узносіўся голас: Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана навекі. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Навэнна да Маці Божай Услаўскай. Маці Божая Услаўская, Ты вядзеш нас да свайго Сына. Дзякуючы Твайму заступніцтву, мы ўмацоўваемся ў веры. Дзякуючы Тваёй апецы, узрастае наша надзея на канчатковую перамогу дабра над злом ва ўсім свеце і ўсіх нас. Дзякуючы Твайму панаванню, мы напаўняемся любоўю і дабрынёй. Просім Цябе, святая Марыя, аб тых ласках, якія патрэбны нам для збаўлення і для жыцця ў годнасці дзяцей Божых. Заступіся за нас перад сваім Сынам, каб Ён выслухаў усе нашы просьбы, якія згодныя з воляй Божай. Дапамажы нам, наша святая Пані, жыццём і малітваю яшчэ больш наблізіцца да Твайго Сына і да Цябе, апякункі нашай Айчыны. Амэн. Дзень трэці. Шчаслівыя благорныя. Езу ціхі і пакорны сэрцам, сваім прыкладам і вучэннем Ты пацвярджаеш, што годнасць чалавека грунтуецца не на прызнанні яго знешніх якасцяў, а на яго ўнутраных і нябачных вартасцях. Мы верым, што толькі Ты, Божа, ведаеш чалавечае сэрца і адорваеш ласкамі за нябачнае для чалавечых вачэй. Маці Божая Будслаўская, пакорная слуга Пана, навучы нас бачыць чалавечнасць у бліжнім. Дапамажы нам зразумець, што выклік заключаецца не ў славе, не ў пахвале і не ў грамадскім прызнанні, а ў радасці, угрунтаванай на ціхім служэнні Богу і бліжняму. Марыя, пакорная і лагодная слуга Пана, маліся за нас. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Таямніцу сакрамэнта усхваляйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечна у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакрамэнце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Слаўлю Пана кожны. Айчы. О хлебе наш жывы, у сакрамэнце. Слаўлю Пана кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакрамэнце. Слаўлю Пана кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакрамэнце. О хлебе наш жывы, у сакрамэнце.